Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan wallahu a'lam man dhalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mendapat acara yang selanjutnya yaitu mau'izatul hasanah yang dikemas dengan ceramah agama, yang mana dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh Kiai Haji Khalil Yasin. Kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا فالصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه من أهل التقى والوفاء اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعادا واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء صدق الله العظيم. أما بعد، علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, guru batin kaula sareng guru ajunan, semelembangkan sami-sami hadir ka di tempat, secara khusus ajunan semulja Hadrat Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Rafi'uddin Ahmad. Beliau selaku pembina Majelis Zikir dan Salawat Nurul Huda, sesangat abtina amul ja'aki, sangat abtina ta'zimi. Tak kalib ajunan semulja Hadrat Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Ghafur, juga abtina ngagungaki. Ajunan semulja Kiai Haji Muhdar, ajunan semulja Kiai Haji Sirajuddin, ajunan semulja Kiai Haji Asraqi, ajunan semulja Kiai Haji Fathur Rahman, ajunan semulja Kiai Haji Adnan, ajunan semulja Kiai Haji Muhammad Tayyib, ajunan semulja Kiai Haji Zafir, terjukan tak kalib ajunan semulja Kiai Haji Wafiqur Rahman. Benda seteja para kiai, para guru sehadir, nyuwun saporah tak bisa nyebut satu persatu karena badan kau letak uning di asmaipun. Tapi meskipun badan kau tak nyebut, sedikit pun tak mengurangi rasa ta'zim dan hormat abdi nada ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh, bini sepuh, secara khusus pemangku di Sarompu, alhamdulillah beliau hadir di tengah-tengah kita. Jika dito Bapak Saiful Bahri beserta seluruh jajaran-jajaran epon, terjukan segenap jajaran panitia penyelenggara haul dari pujuk lesan ben saja zurriyah epon semalembangkan hadir sebatan kaula amul ja'aki. Alhamdulillah kala ben eti takdir ben kasokan Allah, kaula sareng ajunan bisa hadir eka di tempat dalam rangka sepertama adzikir ke Allah, kala ben pamausan salawat, senomor dua kek nyelekek ke orang separatu ke Allah iki kak dinto puju, kelaban pengarep kesayan ketika dinto lengki ben orang-orang say papakuna sareng Allah sampai dek ke akhirat. Karena sholawat kak dinto termasuk situng amalan sebi Allah ini kata itolak. Jangankan dalam keadaan ikhlas, cepon ulama sanausriya sholawat ini kapakun oleh kenceran, bahkan saya maksud orang semacam solawat sekalian ekeremi otabah iba disarang Allah kalamben sapolo solawat kak dinto ketika iba ghafilan an dhahri qalbin salah ateh tak khusyuk
pikiran tak juntrong mikir kulkas ya gelak bu nikah pakun ibri kenceran sepuluh sekalian lah ketika baca sholawat satu itu dalam keadaan khusyuk maka la ya'lamu ajrahu illallah maka tidak ada yang tahu berapa banyak kencernah kecuali Allah subhanahu wa ta'ala maka ajunan bergelak sesambil atek-ketek napa keng khusyuk napa keng ngantok tak oning guna sejelas sampai nikah bekal babi kanjing Nabi amin kula budian keng ngerengah majelis zikir dan selawat Nurul Huda karena kula pernah ngereng kak kantor jadi kula lekuk mun sampean ka surga kapi kula akad tengah sing ngajak kacar le menterbi Allah pada selamat amin Allahumma amin Allahumma terus ada majelis zikirnya juga maka majelis zikir Syekh Anyamah ilmu pada majelis zikir yang hakikatan ketika baca sholawat ada zikir yang ilmu maka ketika majelis zikir kak dintok ya hadiri kaula ajunan cepon ulama jangankan sampian paham dak debuna guru kaula sareng ajunan sampun yatoraki ota besi bekal yatoraki tak ngerteh pakun esa pora dusana amin napa boleh sampian ngidang pakun esa pora dusana mangga namun pengajian kita mari bade setedung cek cegai nyeraki pental ben sapok deki keng karo kula ben sampean mun karo iku bolo saya rasa hadir ke majelis zikir dan sholawat tu sana isa porah ate tak pate ngejit engki napa engki walan seporan tu setak padeng pah coba kelebun abri pengumuman saya rasa hadir ke acara haul pujuk lesan majelis zikir dan sholawat Nurul Huda maka mulai nah bekal ibrina obeng 100 ebuan iyam beeh yembong lau aku opak mun de iya mun pah iku bolo 100 ebuan yam beeh yembong lau haram makiro mana ida jemole kalau kapi tapi alhamdulillah kaula ajunan beni beda pengumuman dari kelebun keng pulan eka dintoh tempat keramat tempat muljah makbarah pujuk lesan pas beda majlis zikir ben sholawat maki sengka eja kajah manter bi Allah esa pora akapi Allahumma makanya nanti setelah bangun dari majlis dawa Allah kumu maghfuran lakum jaga-jaga kapi kaki tu sana esa pora malaikat matur pangeran cak sabora kapi saya hadir beni keng turu sholawat nah apa mede saya hadir keng penasaran pulan kocak tat holil dari Bengkalan Genteng maka ketika masuk majelis korla alengki kanto sampian napa saus nyata sampian napa saus karpa sampian kor alengki ben orang-orang saya masuk ke majelis selawat ben zikir mangken maka sampian di Allah pakun esapuratu sana amin amin Allahumma dan saya ucapkan selamat dan sukses atas milad yang kedua dari majelis zikir dan selawat Nurul Huda mudah-mudahan tetap istiqomah memasyarakatkan selawat dan mensolawatkan masyarakat sehingga majelis Kak Dinto bisa tetilan-tilan kaula ajunan asampung dak Gusti Kanjeng Nabi ban manter majelis Kak Dinto tetilan-tilan kaula ban sampian eki babi Gusti Kanjeng Nabi ka swargana Allah amin Allahumma karena dengan majelis ini kita berzikir dengan majelis ini kita mengingat Rasulullah dengan majelis ini kita diingatkan tentang siapa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam karena mulai lagu ngak nikah pasti ngabala wa kaful mustafa kal wardinadi wa itruha yabqa idza massat ayadi Kanjeng Nabi ini kemana perluan ini karo om mun sampai beda astana sahabat nyeting ke Kanjeng Nabi cekak perlona Kanjeng Nabi ro om mani kemun karo teluare tak elang cekak kak percis ben perlona sampian mengkedung cekak kepeng kelampi make edin sobah tak ngeltok ya bu kapan dicumur bah titor-totor wala dillullahu bal kana nura Kanjeng Nabi ini kebeuteuna tera mangkana Kanjeng Nabi mun tepani tera Kanjeng Nabi ini kata dek jeung bejeungeunna makana cepon ulama mun emekasen beda orang ngakoh saya punya rambut Rasulullah kula andi rambut Kanjeng Nabi oleh dari Turki oleh dari Yaman oleh dari Syria gempang etes nah obu ni ke asli napa punten teradeng aki ke ari mun beda jeung bejeungeunna beuni obung Kanjeng Nabi obung temis najis ya oleh karena itu dengan majelis zikir dan selawat kita kenal kepada Rasulullah kita nyambung dak Gusti Kanjeng Nabi mantar majelis zikir ka dinto tetilan-tilan kaula ajunan eki babi Gusti Kanjeng Nabi Allahumma
secara akal para bapak para ibu kula sering ngabala eman kaman bulan molot ri bari kaula panjenengan mun masuk swarga keng ngandalakin amal ibadah secara akal tak masuk swarga. Apa sebab ibadah napa bi kula ben sampean si andalakin ada engki bajang cak bajang kula ben sampean dentik sponsor mun tak sponsor tak bajang masjid maki adzan Allahu akbar jangan selake patek TV jelek adzan nyampit langiding tak kupok siapa aja ngah dekipan sponsor jarok noro apa cangkok kapan sponsor bah tuli kercuk ngalah utuk saja ada nak iret yang parjad eng TV na ori ngedub bare cetak kedub dajo ni kasi anda lagi cak sebelum apa jeng HP na elang ding selake emis call masuk dah mah HP esari ke kamar tak ada esari ke jeding tak ada bekto barak tak ada apa jeng Allahu akbar aduh ya jok ke sepeda ku HP ya sampai assalamualaikum ingat ke jok ke sepeda le sahabat Rasulullah ada Sayyidina Umar ada Sayyidina Ali seketika asolat itompek dari budi ketika asolat ni kata ikresah cak bodo tompek itengani kata ikresah sahabat Rasul ni kemun lakadunga solat ketika masuk takbiratul ihram Allahu akbar alam ni ka elang teh alam ni ka elang bi sebeda karo abek depan ben sareng Allah mangkana make coco di budi tak ikresah kula ben sampean abejeng cak rengek lebet roy gepa ini masih tak ikhru mun abejeng cak make tengah getel nggih napa nggih abejeng di masjid ya ada bacaan khotib Bilal jadwal solat imam mari saya baca kak aduk ke bebe saja tu kempur kak bebeng labung apa hibitung tung 2 3 4 tu artinya kula ben sampean abejeng nikah abejeng mun abejeng keng tak khosok nggih napa nggih keng cak paham bu abejeng bulan senika ya mun senika kula tak abejeng ngatat kelero beda saat tanya tat gula ni ka abejeng mun abejeng keng tak khosok katina apa bagus cang gula abejeng keng tak khosok je bagus setak lebur je mun khosok keng tak abejeng bede bengkalan sekecil Allah abejeng teh ate jongi aqimus salat li dzikri abejeng je untuk engak ka Allah de guna Allah teti Quran ate engak make sabak abejeng nyaman insyaallah guna ku ate natok se masuk surga menori ngapoton ya la kaula ajunan ketika bingkengan berada di hadapan Allah makanya Allah mengajarkan Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja' indana min a'malina benni marka amal ibadah kaula ajunan seiyar pertama rahmat Allah kaula ben sampian tu sabenya keng kaula ben sampian oning bahwa pengapuran Allah lebih rajah lebih luas etempeng tu sasekalaku kaula ajunan iki napa nggih mun bahas tu semangken gak ya Allah tak usah keluar compok tusah tak usah keng beda pasar pengajian mantan mun siang nole kula tak antem ka tus saja ya kula pengajian mantan nabi datu ya dak kula ni bini ngumpul anak sambil ngaji tempo na pengajian kita mari kula tempo acara mapah anak nangis embu je bae kula pai cek beda ngaceramah muka kancing bah mau keluar bukan ya pun kok cak jereng buka ke saya kok bingkok bu ya pun kaku alhamdulillah jaringan tak nyari ini yang enggak ya bodoh makin celana boleh nyaman celana legging mending legging sampean bu legging ni kedalaman bu muna leggingan sampean arogan boleh udah sekalian teman pengajian di Bengkalan lemah ngalai ke Katapang dari Bengkalan langsung lebat dejah depak kenyuat tes kula ngakan tempo ngakan pah berdereng bini melihat nase kelampinnya nyeceng pah leggingan beliau lebur enggak lontong banyak gelu beres ya ada tuh atas letuk kaireng kula sing akan pasar barepot kah mela pada ngelempor seken gelu talen aji medem nase teko tepak kailong kira pikir kula pula acak dipede aja cang kula kira pikir eman mubadir keribat tak jeling Ijak kanjeng Nabi seada bu khuffatin nar bisyahwah lan jalan ka neraka ni ka pasti nafsu ni kesenang pasti lebur mangkana sampean to dijaga beng sebang makle kaula ben sampean pada selamat idun Allah Subhanahu mangkana sampean ni kemun keluar tingkel bu pangibir tutupi aurat mun beda eroma la pasang kapi seken je beda aja mun keluar cangkuy cak ka pasar pelengahan pahi pasang kapi
Uduh, mun ngabesaki pasar kulis yang lebet siang ngamuan na tepote, keng leer na celang. Au badim majebuk, labi na gana ikocak na se kuring bedai tobung. Muan na glowing soko na ambung. Abu cak gelak kak saya kau jangkok bung, aku pak, bebas tak tahu dus dia. Oba buk oba. Kula pengajian iman kaman ngebela ke bumpuk je mentro rati dan ke beni beda terus kadang sampean semasang alis le haram mentro jam tak mari kak mantan pokol sangak masang alis kol belu haram kol sebolo tak mari alis saja sekanan lekas sekacer saya apa ben sekanan jepok le tetega ilang koncong oh sang jadi tau di etajum me boleh mari etajum me in oli pani pasang oli na banyak gelu cabrak ekosot boleh lain beben nak beben berna beto ping bunguh merah dong kerbeteng pala tauring tantem kabungan nyior muntro beca beni beda sampian sepertama kayak ngai paham lagi nih kak daimul wudu ahli audu huk betal audu sampian pada imul hadas akan tok daimul wudu keng sampian jen abeda jen tak kira audu mantan pokol situ ngebeda kol 11 pah mantan mari kol telok haram begitu hurai hilang tak kira apa jeng haram apa si audu tanggung tekok beda hilang tak usah beda pah audu ali penan kapan tebel ngocap pah tak akekep kak dak mabuk ntar ke guru kon sapa kon tang sekoko beda apa yang beli sake haramun ngocak yang beli sape tekok hilang li penaji kayak ngai sepertama mentrolat tinak daimul beni pah auba ban daimul wudu beni keng sing abes seneng badereng bini ni karatin keng sing abes no buki bade orang bini ni kebiasa mun parno ba cuba keng ye basaki jen lebur orang mun ahli audu beni keng muana auba keng sing abes pah libur kapi kula ni ku pate genteng asli na bu coba pedong bena aku abi kok ngarari mun orang pah kebele ba cuba Neka pertama, nomor 2 mentrolat dina sampean pabenyak maca solawat kajing nabi ini kebetina terak tafaulan wa tabarrukan bin nabi makle sampean asinergia makle sampean terak malaje pun ulama mun compok ni katro terak pabenyak mau solawat kajing nabi karena kanjing nabi ini kebetina terak sekak di mabetina kanjing nabi materak Roma sampai ulama ajabu kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila surujik wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji ya rasul salamun alaik ya rafi ni wa daraji atfatai ratal alami ya uhai dal judi wal karami mun bada romai tempati ajunan pastera kapi tak petengan jadi betina kanjeng nabi saking dari terang sampai romani ke terak marga betina gusti kanjeng nabi makanya mun sampian tro terak pabenyak mau sholat Roma trotera amoloten maca aki solawat mausaki pamosan solawat ala asyrafil anam tat kula mari solawat kula mari amoloten Roma kula mi pakun peteng mun sampean la mari amolot mari maca solawat Roma na pakun peteng tek 2 kilometer ka teko keng pulsana tado beni pan maca solawat pah Roma terak beni senikan ni cang nak kena santre itlaqul makan wa iradatul hal saya sebut nikah tempat sampai saya maksud kabeda enah makanya ada ulama idza kunta fi amrin wa dikta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj fasalli ala al mukhtari min ali hashimi kathiran fa inna allaha ya'tika bil faraj mun sampian sompek sampian ruwet sampian banyak masalah kiba maca selawat insyaallah elang demakin kula ben sampian kan ruwet kapi dijompok ni de bakak kantok as-salawat alhamdulillah ruwet kula ben sampian elang amin Allahumma mun sampian banyak musibah sampian banyak masalah sampian rizki na malarat sarah ala ko king ta'lum hasil banyak maca selawat ya'tika bil faraj
bi Allah kepungkengan bekal paringi ketika kaula ajunan ahli maca selawat dak kanjeng Nabi bijahin Nabi sallallahu alaihi wasallam kalaban kamuljan Gusti kanjeng na sampean dicompok Kak andi rajih tukat to cek laben maca aki selawat boy kapan sebini kikir kakek kak apaan kurang ajar mancing salatullah salamullah insyaallah ngaltok coba bika Kak jaman diperengaki ibu maksudnya ketika ngendeng pebanyak mau selawat benih ambu itu ke insyaallah oleh sakorangan kayak cuman menring bini tuh kan ini kan lebih biasa Kak tak usah terlalu ciberwet Imam Ghazali teman adabu as-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya sabar dak kalian sana orang bini banyak teti cobaan na perawalin Allah orang ni kalam bi Allah yang kak teti wali yang kak teti pujuk yang kak teti orang sekhusus keng marga andi rajih banyak akan deh celeper kikir do selake tak alabun tahan selake yang kak teti wali benih marga banyak apa jeng benih marga banyak abasah keng sabar kali sana si bini yang kak ibu teti wali mangka namun sampian sehadir ni kepada bapak andi bini celeper man paeman Kak pola sampian keng wali yo ya pola wali murid dekah korlau bu insyaallah kacapak pun tahun ya amin Allahumma amin Allahumma salawat tat cepon muntro mor ariski epakon mau salawat kule lah macam salawat tapi kule minta alim soki benipah langsung soki ulama beda pendapat beda saat bu banyak tunyanah beda saat bu banyak rizkinah banyak rizki ben banyak tunyani ke lain tak lain beda orang ni katunyana banyak yang rizkinah tak ada soki oh banyak yebang mobil eba pesena banyak tani na tak yabi keng itu penyakit darah tinggi kok sampai tak ada kok embi tak ngada kok cong enjak naik soki mun soki nak itu panih kencing manis kencing pakak kencing celok kopi beda kate bah tak ada kuda ben sampian tunya tak andi pesena kinautang keng tak andi penyakit alhamdulillah menikah angka ikon orang karo pering kasih tak luang mun yang kayak kok sampai pakai dok ben lem ibu gemedek sekali enggi dah bangki kula ben sampean tak andi mobil keng benari numpak mobil beda orang sandi mobil keng tak terasa sekali ke mobil di perumahan ada salah satu perumahan elit seneng-nengi dalam nikah dosen doktor profesor pro olah pro tahunan pro seki dan grupan jelah bener orang sah biasa itu perumahan elit yang berada di lingkup perumahan itu dokter ada yang menjadi dosen ada yang menjadi direktur ada yang menjadi insinyur keng sayang nggak rata-rata sebagai komplek nih kan nih andi penyakit kapi sehingga bi dokter ketika periksa mas sampean kalau pergi ke kantor jangan naik mobil jogging saja berkah agar kolesterolnya itu sampean menurun agar kalau karolinya makli sampean ini keapunduan jadi sampean ini kemudian ke kantor berangkat dia ke mobil dan berkah lemah mulai di kantor berkah iya makli sampean apundo makli kalori terbakar sehingga penyakit kolesterol darah tinggi nanti bisa diatasi makli tak jensarah kapi kisoki buk mobil Alphard mobil Pajero oning Alphard sampean bu Alphard ni kegen saem 200 oning saem sampean saem je mau dikebeli cendul rompure banjir bu mobil Alphard keng benare ke kantor berkah mobil Pajero keng tak teman yang kui di komplek ni kepada ustaz tugasan saat tugas musola untuk ngajar ben ngajari ngaji nak kanak dari potranah para profesor ni kebetulan ustadz ini kapan malam beda yoncang pengajian dari komplek lain situmbak to yoncang komplek semua jauh perlu amobilan akhirnya ustadz tugas ini ke matur ke situng profesor prof pelajak ngince mobil sebab cubaan kas seding sampian kula makin beda pengajian jauh kiba cong kiba Allah cak kiba coba pajero aja kiba abi tak yang kuy aja mak le angak kiba ben subir tak teman yang kuy aja mak le yang kuy kiba kiba ku mal mata tang kena ngocak cek kalau ding celau lek kiba lek bagi dik gula Alphard kiba kiai ustaz ini kata adik andi kenapa keng ben malam masalin Alphard Pajero Innova si andi berkah bu nikahnya mana andi tunya keng tak andi rezeki nggih kula ben sampean tunya tak andi keng rezeki na andi beda orang soki ini ketak ngede tedung kula ben sampean napa boleh keng merobu ngaji tedung arapah tenang keng ala komicak ya pasar pelenggaan penumpang tak dem nemu ngide padahal tidungi becak jeruat so kona atas cai dekat ibu
Nggih napa nggih? Ketika pikir manusia ni kebedah tunya na banyak keng rezeki bi Allah persempit kula ben sampean alhamdulillah tak andi tunya keng rezeki bi Allah palancar Allahumma hebat tak boleh orang melarat ngak kula ben sampean nika lekas nemu ngak pungaan yang ceng muqaddaman bi tatangke ibri salabat 5.000 depak karo mapunga iki yom alhamdulillah andi 5.000 ari mun nyari aki 3.000 aki oleh cahaya nggih napa nggih sesoki satu saya budak faidah hebat tak boleh titireng melarat ngak gula ben sampian nikah tak toman andi penyakit orang kisoki sorbaja yang punya hotel yang punya pabrik yang punya perusahaan teku bisa sampian riwayat kesehatannya kanker tumor ganas darah tinggi kolesterol komplikasi gula ben sampian ada andi penyakit anggi ada ni andi penyakit jeung lo teman periksa aki oh tahu nak karo tepek kayak jet tabu tahu apa yang lagi sakit apa yang lagi orang minyak kapinya gas gitu pala sahara imam ada jauh yang le kama lauk depak kama lauk mati ada penyakit yang boleh ban sambian ya leh ini penting nih penyakit nih yang menyebabkan kesembuhan itu 80% itu adalah cara nalar berpikir saraf 20% adalah obat kula ben sampian nikah make sakit tumor tak tahu je tumor mangkan tenang mangkan reng tani ini kebanyak make sakit sarah tak belum mati sampai ambil tak jen sarah untuk pak kesoki juga gimana sorbo aja sakit apa pak komplikasi lecek kok ini sorbo aja tak langkong pak dan kula kekurangan alat medis mungkin langsung saya efek dari Jakarta katanya akhir ke Jakarta tak bisa nakin ke Singapura depak ke Singapura mati saya mati nakin biaya banyak kula ben sampian dek biaya apa biaya akhirnya ila karo kosong lencag ya pala ono bere sakit tak lum sar sakit tak lum beres yo boleh cekai polo timur deh polo timur mate artinya katina apa kau leben sampian mun ahli maslawat ustaz kanjeng nabi mungkin tunya biasa mungkin ku leben sampian tak soki keng odi teka hajat amin mungkin titik pesen aku leben sampian keng mun ahli selawat kanjeng nabi aroma sabenya orang soki ni kebeni sepesena banyak kak tapi si adik titik tapi asyukur orang itu yang dinamakan bahagia bukan yang memiliki banyak harta titik tapi ketilan celana barokah saja semak ke Allah ni bunga andi sapi ning situng keng asyukur ke Allah alhamdulillah andi sapi pangeran situng siang pula tak nganggur bisa ngare beda perluan kening cuan beda acara kening beli situng sampai nak keng ati asyukur bunga luar biasa jelau andi sape sanga keng tak ngededu kira pikiran dek macara nak jelau je sape nasi situng beli ya mak le beki mak le sape na tibi kena sabolo okay. Belum tentu soki ni kapah marih tenang belum tentu terbukti banyak orang soki tak ngededu ternyata pes tak bisa melengit je banyak orang soki ni ketak tenang ternyata pes tak bisa melih bunga kula ben sampean pes tandi keng Allah ibri ke bunga anteka hajat amin Allahumma mangkana sampean syukur kak ingat napa saus orang ini mana syukur insyaallah say andi rajih mun terus senengak jak banding akiban bini na tetangga syukuri andi bini renjeng alhamdulillah ya Allah bini kula ngak kelandaur arap kak nyaman dek mun murni moro sompaur tak usah ngalak gelo tang bini perandang mulai telo andi bini pada alhamdulillah tang bini ngele arapa mun korek keker ke bebenah lumari tak kin ngale lumari panyono pas di bebek nek andi bini lempo alhamdulillah tang bini pada bener drum arapa makita pakan ikan telu hari tak ketara andi bini koros alhamdulillah tang bini kare ko oleng ben kentok ngedok arami ida jaga ya untung lek mun bini koros dia mikir iki bentar ke Mekasan kota aboli katampruh pantar ke rombu kole ikuncing ke sepeda harap ben sepeda tak sepeda sekali cak si bini ngambang ibu di andi bini koning alhamdulillah tang bini glowing nasi goreng bedi bereng maki glowing mundi ngoreng doron alhamdulillah tang bini koning glowing arap kak tak usah melihat citra biauti leceng andi bini celeng alhamdulillah ya Allah bini kula poton pangeran arap kak man bini poton je jangan yang rombu mun celeng je angak ho ontong kak iya le
mundi bini peteng je lebur le mun la jenuh jenan bah mati lampu le nulis si bini elang bisa laki etak sehari ke timur rumah ada emak kakek aku tak norok bunte ibu di negeng tak ketela andi bini elong ngamancung alhamdulillah tang bini elong ngingak kerana masjid harap apa kak lekas depan le umpama sampean terus mancung bi Allah iblis seterpak alhamdulillah ya Allah bini kula elong ngaselah pangeran ingat kelompok kuning itu salah bebek bercan tanya aki arab apa bami syukuri bang nyampit bang jong reng bini muni elong ngapercat je pengaruh jong pengaruh dak remah bah abid saya mati ya jong bah bini engkak ke tuaan benengko jong keng dak mati bola ni elong ngapercat arab apa mun percat bah elong mun percat je jong lo bengani kene teti mau nanya beserak kan didi tinggi bini raga kapi elong gitu raga buk pada pada cengung meraben sambian ku dekum antar bi Allah ya petati ahli maca selawat amin apapun masalahnya selawat adalah kunci dari setiap permasalahan idza kunta fi amrin wa dikta bi hamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj fa salli ala al mukhtar min ali hashimi kathira pabanyak ngaturake selawat dak Gusti kanjengna fa inna allaha ya'tika bil faraj Allah bekal madateng kasampian kalekeen kasampurnaan kaudien selangkung saya sepenting banyak mau sholat para bapak para ibu saya mau jaga Allah saya dulu waktu mondok ki keni ki umur 10 tahun bulan ini kelahiran tahun 90 jadi makin umur 14 tahun apa cek ngerapuh kula ketika munduk sareng salah satu kiai ejazah jong kaki muntroso kia jong benari macam salawat saibu mun kaki macam salawat saibu benari tak soki budian ongkei engkok keroma mun kok mati tok kuburan ondung kok jadi dengan troso kia gula macam benari kato Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi macam salawat ni kan selangkung saya beri lafaz sayyidi nggih meskipun kanjeng Nabi Muhammad saya ngajari ada lafaz sayyidi makin orang bersatu buah kibit bersatu buah kita lempus bersatu ngucap kafir mecek sarana gelu sayyidi ini artinya Gusti Imam Romli adabu wa yanbaghi lil musalli ala nabi ayat bi lafdis siyadah orang ni kemun maca selawat kanjeng Nabi selangkung sampurna ben langkung saya tambah lapat sayyid kapangkaden iberiin langkung saya tak iberi tak klero sambian keng ca aro klero wakil sa abri sayyidi makin bersengo caki bid'ah bersengo caki kafir pulan kanjeng Nabi cek pun lambe tak ngajari mi cek sarana gelu sengo cak kafir cek ngucak sayyid ni ngalem ke kanjeng Nabi ngalem kanjeng Nabi ke bener kafir cek kula tukang ceramah tak oning panapah ada hubung dengan keluarga kanjeng Nabi tor kadeng saya ngalem tega aram pepet to ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim Al-Mukarram Al-Fadil Al-Menna Al-Kohol Al-Sail karo tukang ceramah tak tu papan takai lek kene karo celeper biri saya alam tu kabe tampe kanjing Nabi iblis sayyid yang ngucak kabeh mecek sarana gendu bener ring pelengaan benih ring penggalan mentar bi Allah tak sampai ke pelengaan Allahumma tadi kula benari lambak ni ke macam selawat saya bu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad arapa bulan ijazah ikasoki macet tok cek terus soki ya kula alhamdulillah dan kula makin ngakan tak melarat kak cek dengan colok tak bi morkomor tak darah tinggi gila bah beri ko ambi ban ko sap bah beri sana Syekh Abdul Ghafur tak darah tinggi kiai punten tengki ada macam orang tak kena tu seket kula mun pah dalam tengki nguncak ke di atas ni untung titireng kene sini kebuk tak tu mandarah dan kuda ni kayak compok lo naman padi dan kuda tak andi beras banyak keng maki beras di kuda sidi tak tu man luang arapa kuda ngakan dengan ledo beri ki laku kuda ngakan eka emak kuda ngakan daerah Banyuwates daerah Telaku lemalem ngalle dek kemendeman sampang bun bere malem ngalle ke Telangu sumenep nyabrang tasnya
Gila-gilaku akan itu lokok. Lemah ki buru akan gak kantuk. Oke. Penaring akan dengan ledok. Alhamdulillah barokana solawat didik beres didik badina ken ngakan dengan le. Barokana solawat seeroma tak tuman duang ka. Banyak macam solawat bu. Pah ngakan dengan le dia. Ki laku ngakan lengaan pasar. Lemalem ngalle ke pelumpungan. Seng malam mah entar kasar to bintang rumah. Oleh seminggu bitong tangga berapa jam. Punten benih pak kutusani ke maksud dafu benih pak kutusani ka terkadang dunya pak kun kula ben sampean ibrik sehat bi Allah ni termasuk rizki karena rizki ini ka kullu ma yanfa'uka setiap manfaat ka sampean ni ke rizki dari Allah Subhanahu maka kula benih pak ngakan tok menekadung tak kelero kauncengan semalam dukane haram tak ngakan sekali ka pengajian sepertama api datu kapan dia tengah pidato turun pan diberi dengarkan tuan rumah kapan mau keluar nasi panitia tak usah ustad akhir ngalia tak kira ada ente angangan lah ngalia ke pengajian nomor 2 letek dentek langsung ceramah turun kol 12 malam kapan mulia di dalam bedengi betalam panitia ngajak boleh kuper ustad tak kira ada malam ustad alian mari ada pengajian saya ada ya mau nanti api suan papaan jikang matokang janggul orang kita ngakan sekali. Icak gula tamu ika. Tak ajak ngucak boleh cak dengan lapar becoy le mobil ngakan berkat gula. Kapan mari becoy tanang pamasok ke berkat alhamdulillah tempat keberdas banyak letek buk. Abu cak gopak gula akan demelas nikah. Tempat kering apa dia nak je bahe alhamdulillah kiai kantoh ki puru pengertian langsung pangakan ten gula. Jadi makin gula tak kira pikiran ki. Yang mau diberi ngakan boleh bu ngaduk terus kadang ngakan diberi ngakan dok berkat dan potes salib gila biasa nih pengajian sepertama langsung diberi ngakan gula pidato ngade pengajian nomor 2 depak ke pengajian nomor 2 bede kiai saya pidato saya dan kita turun langsung kelang ke diberi ngakan alhamdulillah menekadung pecering ngakan duka ada sekejap jangku kemudian ceramah wah bode bekila tuan rumah dibudingi berkat iki ke kendaraan gula norok bunte ibu di gula kapan masa ngeberkat ke kendaraan ke telak kendaraan bode berkat terbah ngucap mari beri berkat deh benih mari beri berkat di pengajian saya ada dia situng ju toju bode orang bah ngucap poro-poro boy minta rajaan saya teguh sabar saya dalam ikala kak aja makilah sehari semalam koncengan pak kan dia pun hadiah dok letung berkat karomangko benih bukule benih masalah keng berkat kebain apa aja berkat kula oleh benar ya jompo benih masalah berkat keng mon kule kan bini amit pengajian pak kali pak berkat oleh ngutung yang gua bini boleh Kurang Bengkalan je osom kiai abini 2 iya mekasan tak osom milo ke bodoh kan mekasan ni kata ada kelebun abini 2 tak ada cover rengki kiai bini 2 ada orang tahu makanya tunggapi kiai nikah campian saya uning karotu muni Bengkalan muni Mekas ini kan kelompok kiai takwa kasih tua mun Bengkalan cek dengan kiai tawakal takut kasih tua keng memburu akal ya punten kiai sepora ni kiai agak dia hanya kopi apa ni Terbi Allah pada ahli maus salawat. Amin. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah dan juga dengan salawat ini kaul ajunan bekal masuk dak surga Allah Subhanahu wa taala. Makanya nanti di hari kiamat kaul ajunan sebagai khairu ummah, sebagai umat Nabi Muhammad ketika apolong sareng umat-umat Nabi lain kaula ajunan epangke sareng Nabi Muhammad kalaban 2 hal sekam masih umat kanjing Nabi sekam masih umat Nabi Adam sekam masih umat Nabi Nuh umat Nabi Muhammad epangki bi kanjing Nabi kalaban 2 sepertama bi salatikum kalaban salawat ajunan dak Gusti kanjing Nabi mun banyak mas salawat maka sampean epangki bi Gusti kanjing Nabi senomor 2 bi wuduikum kalaban wudu sampean kapi gharril muhajjalin kalaban kebadan sinar mencorong terak mangkana wudu ni kapasampurna nggih apa sebab dari wudu sampian min ataril wudu dari lampat wudu kanjeng Nabi kenal dak kaula panjenengan
mangkana auduk ni ka pasai pasampurna mangkana orang auduk ni kebi setan yen tari mak le tak bagus ka mungkin abang ki bade setan khusus saja gauduk ni ka pasera walhan nyamana mangkana sampian bu mun tengah malam kul telo atahajud masuk kelim jeding pah bade orang ka tuli tanya aki kaki walhan ka yu wala tapak kamat tuani keduk bencanteng je dekeje orang menetap ni walhan ni ka audu pah tak sampurna setengah jam pah keroking ini galui bencanteng nawai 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 Allah nawai nawai aja mulai dijeding nawai kalang ger cekak aja usolli affar Allahu akbar cang setan na iyate tak saka asyhadu an la ilaha illallah usolli Allah asyhadu an la ilaha illallah usolli affardul maghrib Allahu akbar cang setan nah pakun tak saka asyhadu an la ilaha illallah Allah la haula wala quwata illa billah qul a'udzu birabbin nas malikin nas Allah Allahu akbar ada dia ajaman sampai 14 harokat petongan dipakai baju enggak betal ada imam qurra sing mulia ki lanceng apa deban ka ieu mangkan jepun ulama tarkul ihtiyat al ihtiyat tarkul ihtiyat lil waswasah mun bod orang waswas tak usah tengate tak usah bahas asa lah apa jangan la ta'ala lagi sepenting la takbir Allahu akbar mangkana laban ate ka Allahu akbar tak sah contoh aja tak sah benih ben colok laban benate ka laban ben colok betal gua aja paham iki jelas asa tak salah apa jangan Allah yang biasanya waswas ni kasih bisa waswas biasa nah sing ampo waswas mun tak santrek ustaz pinter kiai empat sampai waswas kan kulaban sampian aman kak aman buk grup ni atas ni sampai waswas anapa sebab di atas ni kebuaju ngapulan pratu ke Allah santri ustad pinter gani pulan pratu ke Allah maka dibi setan yen tari mak de tak pratu mun kulaban sampian iki bedung tedungan bi setan torot kana apa mikir bek kemarin aja Matur Allah pada selamat amin dari wudu jenengan nanti Rasulullah kenal dari pamausan salawat sampian Rasulullah kenal pramila dari kak dintok pabanyak mau salawat Gusti Kanjeng Nabi alhamdulillah menemangkan kaula ajunan hadir kak dintok bersama majelis Nurul Huda mudah-mudahan majelis kak dintok tetilan cidan kaula ajunan semak dek Gusti Kanjeng Nabi Allahumma muntung situng bu kula ben sampean maca selawat benih keng tak bagus maca selawat di compok benih keng tak saya jak selawat keng langkung saya sealung kolong katini kan nih qamarun sidanan nabi qamaru jak tapu tak kau orangnya gua kita mulai pengaji duduk ya tiaki aja Arab sebab ketika aku kelompok maca selawat kau leben panjenengan maka umpama dari sehadir panjenengan bedah qalbin ghafil tak khosok sehingga cuma oleh 10 kencaran atau 10 selawat keng iting sampian bedah sekhosok sehingga Allah langsung paring bersen swarga saya tak khosok saya cuma oleh 10 kencaran atau 10 selawat dari Allah Qur'an polong ben orang seh khosok langsung ibn swarga sampean saya tak khosok ini kapah langsung nuruk swarga kia tak usah tanya aki amin Allahumma pao situng mun celok jual tak paju ka keng mun secelok papolong ben semanis kelem esak nuruk ka surga jam ke celok nek kan hadir ni ya besaki banyak secelok termasuk senuku mikir paling celok jak mata ki naria jagi ngod demen saya bebe kan bade semedon bade semasak bade burbur bade sekare penloka ruak tete keng mun la apolong katinikah tak ibahas celok tak ibahas cuba tak cuba situng sekosok padahal sekosok kaya Rafi'uddin tok saya ini nerok guntek ke surga kabeh Allahumma
ken ngampong sampian ni ke baru kana jalsah baru kana majlis mangkana kiai Arab ni perkelok ag bedaki majlis zikir dan selawat ni tal adzikir rok kubung kona malah lambek berde sengoca ni pakai adzikir karo ni tahalian karo lapangan amekan ca Allah tak tengen beni masalah urusan kak dintoh ketika dilakukan berjemaah maka fadilah lain jarang tak laro apa yang bitiban bayo orang nggih napa nggih kenapa kok harus bersama cak bagaimana katibi Allah oning lain ketika katibi ben areng-pereng nikah lebih semak itu masalah Allah ketika ikhlas areng bareng ketika dintoh menter kau lebih sampian ketika sudah masuk jalsah masuk majlis nurul huda dari tunyak ke akhirat pakun abreng majlis ke surga Allah amin Allahumma menter ekibah ente keluhuk kita itu mau ekibah apa negala amin menter ekibah bi kanjeng Nabi ke surga Allah amin pon kau ajaran norok majlis nurul huda bingkengan amin dan kula ngampongah dan kula keng ngampongah dan kula pernah hadir kak kantok meskipun keng yonceng meskipun dan kula tak mungkin hadir pan malam ke acara kak dintok keng pelan dan kula teman hadir keng ngampongah manter pada dorok selamat pada ben sampian amin Allahumma benten kula yakin yakinnya majelis zikir dan selawat nurul huda sadaja sehadirnya kemudian bakal teti ahli surga Allah amin sadaja bakal ikibah bi Gusti Kanjeng Nabi amin sadaja bakal teti orang selamat ya junan Allah amin pramila dari kak dintok kau le sering ajunan banyak dosa kau le sering ajunan banyak kemaksiatan banyak kelopotan keng mun banyak apol kompol ben orang saya mau selawat adzikir ka Allah maka langsung masuk rombongan ke surga usiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara orang ni ka masuk surga benih kentung situng tapi kalaben kelompok masing-masing kelompok napa nurul huda masuk insyaallah ajunan bakal masuk ke surga kapi Allahumma on ni kasih pertama kalaben selawat kaula ajunan ngarep syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nomor 2, kalaben kek nyelekek ke pujuk lesan, kalaben abdaki acara haul pujuk lesan, umpama kaula ben ajunan bingkengan jauh dari Kanjeng Nabi, kaula ben sampian jauh, maka man terbit pujuk eki ke swarga. Allahumma. Apa sebab? Allah seajanji dalam Al-Qur'an والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Orang-orang seiman ke Allah pasera pujuk lesan nikah. Orang-orang separatu ke Allah pasera pujuk lesan. Memang kijak peratu pujuk lesan nikah setena saus makompol orang sa pesa sampean ni kana sa pesa bede bungkon pujuk ngampun na tinggal tunya sampean na kompol kapi padahal tuan rumah na sete kuda ben sampean oding saus mapesa orang sa along bolong pujuk bila saya ngonceng sampean mi hadir kapi mangken sampai majelis selawat hadir kak kantoh keng marke pujuk mungkin abang ki bila saya ngonceng cak ni kala sete mi hadir kapi mailul qulub ilaih ati kuda ben sampian pada lebur pada seneng entar banyak kerepotan etina aki keng markenah seneng dek ke pujuk kaula ajunan sampai majlis nurul huda entar gak kantok keng demi kek nyelekek ke pujuk apa pujuk peratu ke Allah tak ngunceng hadir kapi sampian kuda ben sampian amulot teni jompo ngunceng tibi ke tetang keharam anak sentar lebur kerja sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad makai mancung pokok oleh berkat paratu ke Allah mangkane kebahinya mai pujuk ngapa pujuk dia kita sopuna toju lembe kan senika arapinya mai rokat terokeng tak angkat sumpah ngani kampuni pahangkat araminya mai belicah bulan mari ibli epecece arapaminya mai racang lan mun yang kuingara sumulunca araminya mai landu akelan sumulundu minya mai jerengkong kadang jerengga kadang jerukong minya mai tongket kadang tongtong kadang teket ku tahu kakek bi tak ku ganggung jadi dapat ada sepit aja lain dong deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bah enya mai pujuk kita sopulan to. Keng ni kesebat dari kak. Kita sopulan pada ngeding. Pelak mun bini tangki bu. Kilo atar ini masjid ki ngaji. Nang ngeding.
bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Salatu wassalamu alaik ya basyiral huda ya Rasulullah. يا من نصر بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والآنام نيام. Iki wis antarnya ku sopo. Sallallahu alaihi ala alika. Bodin abanten. Ngiding tak ngiding sampean bu, pelak kah? Terus ke dapur. Cak gelak bu, kau bahkan lekuk bu. Marin di dapur pah kejeding, haram aku mibi dia teh. Marin di jeding pah posapu sehari tanian ni babur sampai ada yang kesi ke dapur tanah arah kora ramping terpotre bak kabak. Ari katon si tokil pah dong tegedong apa jeng sopu. Cak gelak obah kan lekuk. Sampean mun ngeding cegeuy mangatul aja bu, cegeuy kak, cegeuy mari ratat cegeuy dua kali king tak ngeding senyegeuy lemes kendu, reng laki ni kalakok sar saari, teti mun nyegeuy pagaje, sentak sokon ada ibu, mun sentak sokon apa kun tak ngeding ke dapur nganti lagi aing masa, apa benih serang piagi kopi bu, aduh ketebak kering apa dinari. Aduh, tengah hati sampean dah. Untung tak bini dinangkol. Cek dengan nyekireng laki pak karo sarung ngesek gurdut cek ke kaca. Ya cek ke ungku. Aja mana cek ke jebania solat ngajak silat marin ini. Rakaatul fajr khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat fajar lebih bagus dari dunia ben saesena. Ki bani sopuna. Pah selake ya cek salat berjemaah pitule kor derajat pah itambay asiwak etekel pitung polo. Mun pah abejeng sampian 5 kali berjemaah tiap situng bejeng etekel 10 pitule kor derajat itambay siwak pitung polo. Berapa ganjarna pitung tipi tak kok salbut semi itu ngaguli. Yang matur Allah pada iteremah amin Allahumma dia mangkana teti bujuk arapah kita sopuna toju ka Allah istiqamah panapa saya penta lambak bujuk ni ke beni minta jabatan beni minta tunyak seerpu ka Allah nak foto takok kaula ajunan tak teti orang setakok ka Allah mangkana bujuk ni ke muljah mungku Allah subhanahu lawal ladzina amanu wattaba'tuhum dzurriyyatuhum orang-orang seiman ke Allah pada ban pujuk lesan wattaba'atuhum dzurriyyatuhum etara bina potona pujuk lamba apa jang sunnat pujuk lamba ngaji kau leban sampian ngaji alhamdulillah mangken tak patioson ngaji nggih bangki lambak ngaji kapi orang mereka reng matur lambak pun ngaji karo orang angangah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in saya matur orang angangah mun saya sorba aja talim pas angangah gandu wajah kalu lilaki kan tata keng jak coko cuma kita itu tibuju lambak juga kan tata aja tadi wujud yang lambat aja cok cuma mungkin mun pos-pos yang ajak cok cuma kayak dikir salah nggih atina loros yang lambat apa di yang mungkin ki maki adikir ilahi rabbi anta maulana subhanallah banos subhanallah wa bihamdihi daiman abadan alhamdulillah
Alhamdulillah ya karim ala kulli ni'mah wa nikmatil islami wal iman. Allahu akbar. Lobar. Oh, rocok cokocok nggih. Sebanyak musibah ni ke beni lambak magi zikir ngak ni kemangkin sesepas ni ke musibah sejak banyak. Nggih napa nggih? Sejarah mencatat dari Rasulullah sampai mangkin tak pernah berada penyakit seanya masiti corona. Baru di tahun 2020 ketika kapi pada pasih adikir. Apa sebab banyak keluh orang ngapenter keng tak pati bener. Di mana itu? Di Bangkalan. Pamekasan kulambok si ada. Keng menter pada selamat Allahumma. Saking dari akhir zaman, saking dari butuh na mangkin. Lambak ku leki engak tahun sangat-sangatnya lambak sing aku burung sok karo sapi asakar. Takut sapi nak sakak ngakan reboi burung sok colok. Alhamdulillah tahun 2020 haram bagi lagi ayah burung soan dia. Njai temu bi sapi seorang ngaratom pes mata na comi. Kadikan lambang kok burung sok ngajar seno tepek kena ya itu. Loh, saya tuh keliling Madura dari Bangkalan Sumenep itu kulah tak teman lepas dari masker Arafah. Mekasen tak pati ketat, Sumenep biasa, Bangkalan biasa, Sampang terus seket kak mun tak maskeran. Asa dia mobil dua guna. Mun depak ke Sampang Pak beda jadi jer gelenjar kelambian koning ro. Nangkin tuli pasang di gula. Ding supir pasang dia. Di gula mari pasang ding supir pasang gula bahato lele. Bur engak ngajini sapi asaka jang gula. Saking dari butuh zaman pucuk lambat tak ada kak nggih napa nggih. Mangken kula ben sampean dihadapkan dengan zaman yang luar biasa. Mangkana mung kereng ko seponi katengate. Makila ada bu salah lah torot. Yang seponi keangkatan selamat kula sering boleh man kaman. Mun umur 20 ke atas ni kala dosa tak ada. HP tak andi, WA tak ngerti, Facebook tak tahu. Kelebu na terbese. Ke bahri ni. Thank you ke bahri. Ke saya full bah dia terbese. Ya ba, PC ba. Dari sini aja. Ada sombongan dari corona ba. Alhamdulillah itu akhirnya terlanjang umur corona. Allah mari PSBB makin sampai Januari ku dah ku ni. Yang dorot cak cokocok nggih. Cak cokocok. Torok saus. Walladzina amanu orang-orang seiman ke Allah. Salah satunya pujuk lesan wattaba'athum dzurriyyatuhum bina potone torok. Pujuk lamba adikir, pujuk lamba ngaci, pujuk lamba apasah, pujuk lamba sedekah. Itu orang sedekah. Keng ibun tok sareng Allah. Senorok bunte diimanin kelaben iman. Asedekah benih keng terok ya lemau reng. Asedekah keng abe nincah kelakuna pujuk atau rok perintah Allah kelaben iman ke Allah. Apasah benih keng terok ya lemau reng. Abajang benih untuk menilai makhluk keng demi Allah biimanin kapi ekoyiti kelaban biimanin kelaban iman mula norok dalam panah orang seiman ke Allah akan dipuju etorok biimanin kelaban iman katina perjanjian Allah alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai alhaqna maka sampian nih saya hadir nih nak foto na pujuk lesan sampian senorok buntek dalam kuna pujuk alhaqna bihim dzurriyyatahum maka bagian nak foto nani kai pangampung surga na pujuk sampian aslin tak dapat derajat masuk surga kencer sampian tak bisa masuk surga tu sana sampian banyak keng marga norok bengatua seiman ke Allah etorok lah kuna kelaban iman alhaqna bihim dzurriyyatahum sampian pangampung surga na pujuk wa ma alatnahum min amalihim min syai keng pujuk lesan maki yampungi orang sanyak banyak tak ada tak orang kencerna amin Allahumma Allah saja burika Allah saja budi dalam Al-Quran kortorok bangsa sepo mun karo ngaku nak foto na pujuk maka Khalil Yasin bisa ngaku nak foto na pujuk lesan tapi bangce pujuk lesan bisa ngaku cek sampean nak foto na tak kapi bisa orang makanya alhamdulillah sampean andi pujuk pertu ke Allah pentahun tore entare kayak ngai tau saraje ketinikah mukaddaman maca aki Quran mampu tolopolo orang seket orang tau saraje kayak mak le tak pegak ke pujuk mak le beda hubungan pujuk belum tentu foto katuan sampian keng takok boleh ben sampian sefoto pertolongan pujuk ya juran Allah subhanahu saya nggak sambungan nih kejaga manter boleh ben sampian budian iki babi kusta kanjeng Nabi amin umpama jauh ben kanjeng Nabi manter iki babi pujuk ke surga amin
karena gula ban sampean mun ngandalaki ibadah tibi belum tentu ibadah kau leban panjenengan bisa ngibaga surga Allah. Kau leban sampean dosa terlalu banyak, ibadah terlalu enteng, bahkan Allah terkadang waktu keng ibadi rekari keng mun akad teng kau ring selamat, akad teng kau ring bagus, gula ban sampean insyaallah bagus. Sering gula ngabala iman kaman bani karo agama isim make masuk surga mun andi ring dalem gampang kok ya bisa libat budik saya ring dalem pujuk aja. Sepenting gula ben sampian kabujuk makin pakenan kala bencara lakona toro gunte kala bencara gula ben sampian norok laguna pujuk saja lepas dengan apa bu? Orang pun ngunceng boleh ya apa? Dan ikak pengundang ke badan tinggallah hubungan ke wafur sampian gula ni kebenar kak berangkat kul 6 sampai kul 2 leku aku berangkat sampai kul 2 malam kira aku berangkat teka tidung mobil mangkana eroma anak kula abit sandi ande kak pacek teh guna terus kaki bu pacek pada bentang bini mun orang batak begitu toron iya mun saya babo nyamannya ku tak perluan saya tas dia tas dina bu kulas di nabi datu ni kaman tekwi sampai nang YouTube tak teman mancing anak mangken amul jaki para kiai masjid sedekah dan selawat sediai kor sing tak toju hula apa sebab karena kula ben sampean wajib amul jaki para ulama-ulama Allah mun kodium katibi tak teman mancing hula karena kula kecelakaan tahun 2004 jadi kula mancing abit ni tak kuat lo bisa kula mancing abit toju abit tak kuat king mun pangtabangan abit mah bisa mana mungkin secem gula mancing amul jaki majlis zikir dan salawat tercukan guru kaula ajunan maki pada korsen tak toju tititikan senaus keberadaan tak pati sampurna kota beporang nyuone cukup pagi secem jimin thank ki soal korang gempang gula ku ki Abdul Ghafur ki pada menyang mone ungguan yang mentro sampian ni ketroto buka keng tak usah ngunceng kemantok simpul lagi nah nggih kaula sareng ajunan ketika beda ajunan Allah bingkengan manusia nikah jabuna kanjeng Nabi tak ada orang masuk surga kalaban ibadah kecuali kalaban rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2 napa saya anda lagi gula ban sampian Gusti kanjeng Nabi gula ban sampian pabanyak itu sana pabanyak kekelir enak ken mun bi kanjeng Nabi akibah gula ban sampian pasti masuk surga amin. Cara ada mah bi kanjeng Nabi akibah pabanyak maca selawat cara ada maca selawat ketimbang ken nikah mun maca selawat ketibi belum tentu macah belum tentu gula ban sampean adzikir ken mun laareng peureung ketika ibu aunggu kapi mencer bi Allah terima amin. Nomor 2 napas anda lagi na akhirat benga sepo para pujuk salah satunya manter gula ban sampean kenging rahmat Allah amin. Manter epring syafaat di kanjeng Nabi amin. Ben manter eki babi pujuk ka surga Allah amin. Korna telok ni kai kaule salah situ ngasaus dia lebih oleh kapi selamat kapi ben kula yakin ainul yakin kaula yakin hakul yakin sehadir ni ka di surga kapi manter bi Allah ipa selamat amin. Manter bi Allah kaula ajunan tak ipa terasaan orang kana Allah amin. Sehadir manter teka hajat nak foto na ajunan solihin solihat mun bade sandi masalah kalaban barokah salawat majlis zikir nurul huda yang ka rawat bi Allah mun bade sandi musibah yang ka bi Allah mun bade sesongkan ipa beres songkan kalaban barokah majlis salawat mun bade sandi otang iplekas majar otang kalaban barokah majlis salawat ajunan saja manter ke bisa ada Pak ke Mekah Madinah manter saja hadir husnul khatimah tak abali kecuali Allah kecuali kalimat terakhir sekeluar jawaban la ilaha illallah amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah al-fatihah. Yun sabora setelah batas epon dek seteja para hadirin hadirat saya muljaki Allah manabi bade salah bade klero asli ember dari kebutuhan ben kaintengan nyun sapora kak ki takok bade cawajak ten kuliah ke kasar bahasa Bengkalan cang kuliah tak napah kasampian umpama kasar menurut ten kuliah pantes menurut panjenengan yang tak pantes nyun sapora takok bade ocak si masake menyinggung tade niat masake tade niat nyinggung jak ke ajang buang asli kuliah tak sae mau itu dekat ike aja keng mun tak ike aja in intina angki engki na bangki aunggu kapi dai beningar teh sa aunggu aja ilon itu tikal jak ke ajang buang setelah ki furman tercekah amin dek para guru para kiai mana bi salah nyun pelerasaki
kebutuhan umber kesalahan umber dari kebutuhan ten kula mana bener-bener asli fadl dari Allah Subhanahu wa taala banyon sabarah ten kula langsung menuju Bengkalang tak ada yang tak sampai mari apa kula make beri aing tak beri kertas kupon ten kula tadi itu kula andi arpan make ada yang tak sampai mari jadi nah yang kicepon ki guru mau dipanggil dia pun Abdul Ghafur pun panggil ternyata tak cukup gagal bi boleh ke benda tak bisa ikan tegi bi boleh tak bisa ikon kita tinggal mulia boy guna yang menter bi Allah pada teka hajat kapi amin menter sehadir oleh kulkas kapi amin amin pakaja bu pakun situng seolah tak kira pahibri kapi kulkas bangkrut panitia dari keng mantir Allah pada teka hajat amin Allahumma amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik buah nanas buah semangka buah salak buah rambutan itulah nama buah-buahan akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Aqulu lahu syukran jazilan. Terima kasih kami sampaikan telah kita dengarkan bersama selaksa mutiara penuh hikmah. Semoga tetesan embun samudra ilmu yang tersimpan di balik pesan-pesan religius beliau tadi tersemat di lubuk hati kita bersama, senantiasa mengiringi langkah kita dalam kehidupan nyata. Amin amin ya mujibas sailin.